Кӑҫал Шупашкарта ҫул сарма пӗр миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Паян та хӑш-пӗр урамсенче строительство техники ӗҫлет. Богдан Хмельницкий урамӗпе иртсе ҫӳреме ҫитес вӑхӑтра ҫӑмӑлрах пулӗ. Кунта ҫӗнӗ асфальт сарнӑ. Халӗ Фучик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑна сараҫҫӗ. Коммуникаци тата кабель сечӗсене куҫарнипе ӗҫ вӑраха тӑсӑлать. Ҫак лаптӑкра машинӑсен юхӑмӗ чарӑнса ларать. Ҫынсем пӑкӑсенче ларса нушаланаҫҫӗ. Подряд организацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтермелле. Ҫула ресайклинг мелӗпе юсанӑран сивӗ ҫанталӑк чӑрмав кӳмӗ. Энгельспа Ярославль урамӗсене те ҫӗнӗ технологисене шута хурса юсаҫҫӗ. Кашни сехетре кунта 700 ытла автомашина иртсе ҫӳрет. Планпа килӗшӳллӗн Энгельс урамӗпе автобус ҫӳреме тытӑнӗ. Чӳк уйӑхӗ вӗҫне чарӑнусене туса пӗтермелле. Пӗтӗмпе кӑҫал тӗп хулара сакӑр ҫул юппине 2000 тӑваткал метр ҫул лаптӑкне реконструкцилемелле. 2016-мӗш ҫулта тата тепӗр пилӗк вырӑна ҫӗнетесшӗн. Ҫавӑн пекех ҫур ӗмӗр каялла тунӑ Мускав кӗперне те юсама тытӑнӗҫ. Республика кунӗ тӗлне сад микрорайонти ҫула уҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.